Begulai kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, begulai kitai peninga lemai tu ba program Sera enggau Jerita Tuai nengah channel RTC tu terus ba siri Danji Pangulibau sigi enda rumbau menyadi au tusun kedua Ensera Endu Benang Mas ke nganjung tinchin pengajih Kumang ngagai menua Panggau Libau. Nya alai ba tusun satu aku udah ngeleka kita sentang mimpi Endu Benang Mas alu kenang seduai Bujang Lang malam nya. Munyi ku aku laban nya meh tuju aku ka nyerara ke tu ari ensera Bujang Langai Tingang ngambika nyamai aku ngatur jalai cherita iya menyadi taja pen iya kedin bedau ambis. Em Ani rau. Kita ulih beki ba kanan. Nya alai nyu dikenang kitai panjai agi malam seduai ninduk ke diri empu endu benang mas ke bemimpi. Sabak endu benang mas. Nyu didinga nyentuk ke menua nyata nya iya ke degerak Bujang Lang. Nya alai nyu nyentuk ke pagi seduai te tadi ke ngenang semua utai nyu enda tinduk agi. Nya alai jaku endu Benang Mas pagi nya sebedau iya ke angkat berapi dia iya bejaku ngagai Bujang Lang munyi tu jaku iya. Wai danji aku demalam ka ngemai bala mansai tang ba runding aku uhh sekira ke enda ibuh meh aku ngemai bala mansai dulu laban enda nyamai. Aku terus ke Panggau Libau enda ulih betangguh enti beketu. Enda ulih banti anti. Tu nyudaka tama ketiga bulan Bujang Langai Tingang deh. Nya mai ku nyebut menyadi ngena nama ku nyebut au. Taja pen maya tu endu benama sempai nemu deh iya nyebut munyi tu. Tu nyudah ka tiga bulan Igat nadai nama udah belelang. Pia ku jaku. Nya alai Bujang Lang iya nadai mantah jaku endu Benang Mas laban iya nemu mimpi siku nya malam nya nyelai lama dah enda betemu enggau nyabur sepayan dalam kenyap engka bisi utai ke padah enda tau enda dikereja endu Benang Mas. Ha tu iya. Enda aku mantah wai nadai aku nagang. Enti udah bekenya runding enti udah bekenya atur dalam semua utai. Anjung mepulai. Berega amat berega laban iya kena tau enda nya ke dikira tua. Nyadi Bujang Lang iya nadai sakal enda nyakal penemu endu Benang Mas. Iya mega ngingat ke jaku diri empu lagi mako ngemai bala ke lelaki mindah ngasu kini. Ngambi ke nyamai ke ati sida iya. Jalai ngarap ke dih mujur meh wai. Mujur mulai ke nya. Baum berunding enggau ini depa enggau libau. Baka ni ku chara di mengadu amat maka kitai pulai baru. Ti enda ulih diidup ti enda ulih pulai baru pen lak ke igat nadai nama ulih tetemu ke pendam iya lalu ngatur utai ke bukai agi. Pia ku jaku Bujang Lang. Nya alai tumu seduai iya angkat ari sadau nurun dia deh si Moi tu tadi deh bini Unching meda endu Benang Mas enggau Bujang Lang tumu angkat pagi nya. Iya mega lalu ke dapur nitih ke endu Benang Mas. Datai da dapur lalu berapi semua berandau seduai iya. Aku tu lagi indai engka mindah aku enda nemu berapa pengelama aku ke mindah. Pia ku endu benamas madah ga indai iya ga Simoi nya bini Uncha uhh Unching da menyadi madi Sima. Sima tu bini Uncha sepiak nya au uhh. Nya alai Simoi tadi nanya kini tunga deh endu. Ukai ga enda tau mindah ukai deh banga agi mit nyudah tuai. Di nemu agi utai. Nya meh aku ka ke Panggau Libau. Ngelawa ini enggau aki ke Panggau Libau laban kenyam aku nyelai endar. Pia deh ku jaku. Enda udah madah ka apai deh endu. Uhh enda ngawa pelaba aku tai ku enda madah ka apai. Di ga madah ka apai. Ba ti udah madah ke igat nadai nya ngawa seduai entara duai deh nemu. Nya alai lebuh maya ka berapi dia da simoi tu tadi enda nyamai ati meda enda kemerah ga pagi nya nyelai ga endu benamas. Nyu ituk baru ne nya. Nyu pelah ku endu ne nama pejalai di Panggau Libau dah. Nama sehari nya sida ini udah ga datai kitu. Lebuh maya kada iga nadai nama udah ga betemu. Pia ku indai iya. Berat meh indai, berat. Utai kena tau enda diputar ka aku. Utai ke dipinta ku ari mit kelia ari dalam kandung di nya enda tau enda ditikal ka aku pulai baru. Oh tekenyit ah. Simoi ninga endu bena emas. Bisi utai ka dipulai ditikal pulai danjung pulai. Enda bepampul lah mulut endu bena emas sigi sebut iya agi indai iya. Nya nama utai ke danjung pulai dendau. Nya alai benang emas lalu nyemak ke terimpu ngagai indai iya. Indai. Berat amat berat ku ngeleka ke tu. Tang, tu utai ke patut laban pesan aka ku nyebur sebayan suba. Mekat iya suba. Nya alai ditusi indu benang mas ngagai indai iya. Apoh. Da nyu pulai menya endu. Huh. Ku Simoi bejaku. Da nyu pulai metu indai. Peda nadai agi ku ngena tu, tu ditu endur aku engka. Nya alai endu benang masuh mandang indai iya. Ah endu. Nya utai ke diguna maya kita ke mindah maya dik nyaup orang ke lelaki lebuh maya ngayau. Enda nama penyadi kitai tu ila. Aku indai terus terang ke madah ke dei. Iya ke ila dikira aku, iya ke diatu dikira aku. Nya alai ku ngerunding nganjung tu. Tang aku enggai melakang ke dei laban utai tu dipinta aku maya aku agi mit. Pengada aku ari perut dei suba. Ditanya aku nemu dei kala nusi ka aku. Aku ke itu ka sebaka enggau ini aku. Nya alai aku enggai nyadi melakang ke dei indai dei nanya disaut ku magang. Derintas ka ku runding aku indai. Chukup meh semina gamal aku baka ini di menua Panggau Libau. Aku agi dipeda kita enseput, dipeda kita enchelak idup. Nya alai utai bukai enda ulih, enda ulih sama enggau ini lebih ari tu. Enda ulih sebaka. Laban semina iya aja. Ke patut ngembuan sumpah bisi tinchin pengajih diatu baru aku nemu. Bekeni bekeni aku kering ka ngetan ke tau indai. Enda mulih. Laban tu enda tau enda dikena aku ngambi seput aka aku. Nya ke beridup enggau aku. Nya ke segulai semakai enggau kami duai aka aku nya endau ari mit menchelak mata lalu meda aka aku. Enda ngawa aku lenyau tu indai tang aku enggai lenyau orang ke sayau ke aku. Ukai bisi menyadi ku bukai nadai. Kelimpah ari seduai iya. Tu udah disemaya ka, udah dipadah ka aka aku. Sebedau iya ngelelap mata diri empu ninggal ngejang ke menua. Sanggup agi ku nadai tu indai. Bayak ku agi ulih idup. Teti nadai iya merinsa amai. Ukai semuti aku kitai serumah tu di ke meda. Pia ku endu benamas bejaku enggau indai Simoi tumu-tumu pagi tu seduai ke berandau bejaku nya. Amat tenyu angkat unching. Taja pa bekeni randau seduai dua nya tadi enda tak tinggi didinga enda tak inggar tang ulih didinga unching. Nyuda berasai unching sinu ninga anak munyi nya. Ubung mas pa diberi ngagai benang mas anang ka ka ngambi penemu diberi ngagai benang mas. Mayuh ti kembuan endu benang mas menyadi. Laban siku tu pintar minta utai munyi ku aku ti kita ninga baru ti kita ka ninga pendiau pengidup nya. Haa ba pengada sida tiga iya tau dinga kita menyadi. Ba genteran nyabur sebayan enggau anak Raja Langit, pejalai sida begulai bisi memagang. Ha. Tu meh utai ke nyadi. Kaul enda ulih bayar enggau utai bukai indai. Taja aku enggau aka nyabur enda kunsi indai enda kunsi apai. Ukai ari ada kaum uhh sarung ke sama. Enda. Tang utai tu enda nemu aku nyebut, enda nemu aku madah lebih ari nya. Nya jaku nyunda munyi Unching begadai-gadai iya angkat mansang ke bilik dapur. Nya alai datai da Unching da bilik dapur dia da iya tadi lalu merening amat amat. Mua anak iya endu benang mas ke ngejeling perenching nyilau panas. Nyu ingat merati ke endu benang mas ke agi mit munya ke ituk endar ka nemu semua utai. Nya maya lalu negu tandan bau anak iya. Lalu munyi tu. Jaku Unching laban taja pen Benamas enda nanya iya penemu tang iya nemu iya enda tau enda mansutka penemu. Nya alai jaku Unching munyi tu. Anak aku endu ke dikesayau ka aku. Enti ditetak, enti dibagi, enti dipedua, semua utai enda ulih dibagi, enda ulih dipedua. Laban penyayau, pengerindu, pengidup enda semua ulih ditetak, ulih dibagi, ulih dipedua. Baka nya mega kaul aku enggau aka aku Uncha. Baka nya mega kaul aku enggau adik kami duai Junau Semalau Lemai, apai kita. Enti orang netak biar kerat iya kediri tang ati kami tiga enda ulih diputuska. Biar pala enda besabung enggau tubuh. Tang ati kami tiga tetap sama, tetap sebaka. Nya utai ke dikembuan di endu. Nya alai baka nya ku telai ati di anak, baka nya meh mupuk medom, mupuk meh anak, mupuk meh igat, mupuk meh endu, mupuk meh endun. Ati kita sama, ati kita tiga sebaka. Ati Igat nya endau, ati Igat nya bor sebayan enggau ati di endu. Enda ulih dibanding enggau utai bukai. Sepengelama kita tiga ada, kita tiga enda kala besara enggau pangan diri. Enti dibayar di anak di endu, enda alah bayar. Nadai rega. Tinchin pengajih ke ulih nganchurka dunya mega enda ulih mayar rega pendiau enggau pengidup kita tiga ke begulai ari kelia ari munya. Nya alai ke ingat ke nya anak. Anang ketegal nya kita enda saum kita enda begulai. Mati enda suah. Tang nyabur sebayan nyelai ari orang. Iya milih mati diri empu. Tang ti ulih diambi pulai anak ambi meh pulai. Ngambi ke kita enda beserara belama-lama. Tusah sigi pedis. Ajung menya. Enda pendiau ke meda apai kita uncha mega enda begulai depan Panggau Libau din. Laban nya udah selatan pengidup. Enda nyemilik sida aki enggau ini di ulih mah. Nya alai anang sayau ke nya. Anjung endu anjung. Nya meh jaku Unching. Chukup dalam reti jaku Unching nya. Anjung dom, anjung anak, anjung endu. Reti nya sengkaum ke iya pengidup sida tiga nya. Iya nemu iya beratika semua utai penusah ke nyadi. Nya alai Bujang Lang iya mega nagun kepala tanda setuju. Nya alai endu Benang Mas lama iya enda kala merap apai iya Unching. Lalu diberap iya apai Unching. Iya lalu nyaut apai iya. Udah tuai aku apai. Taja mua enda kala bebali berubah. Enda aku kala ngingkas ngeleka ke dei. Aku enda kala nyakal penemu ke diberi dei apai aku. Ari pengidup Dek kelia seduai dek apai uncha. Beleka ari menua Panggau Libau gaga menua kitai tu Emperan Panggau. Ukai jamai, ukai senang. Ari pun pendiau enggau pengidup. Nyentuk ke kami tiga ada. Nya alai aku mutus ke diri empu apai. Aku nganjung tu pulai. Ukai semina peneka aku pia aja. Aku nemu kita sayau ka kami tiga. Sayau kaka ku nyabur sebayan, sayau ke nyandau batu ilau, sayau ke endu benamas. Ngalah kediri ku apai diatu. Mayuh pemenang udah dasai ka aku. Tang ba pemati aka ku jabur sebayan aku ala. Endu benang masalah. Aka ku nyabur. Diatu ku ngalah ke terimpu ku aka. Mayuh pekara aku menang. Ini aku da Panggau Libau. Diatu ku ngalah ke terimpu ari di ini. Aku nemu di enda. Aku enda sebanding enggau di. Ditu meh aku ngalah ke diri empu. Nya alai enggau tenggau matahari ke sehari tu, aku deka niki ke Panggau Libau. Aku deka nganjung tinchin pengajih tu laban aku semina ka ka aka aku emparan nya bos bayan mulai ke diri empu. Iya deka dibayar aku semua utai tu deka dipeguna kena aku ngidup ke iya. Nya alai menyadi tekala nya iya ngangkat ke tinchin pengajih. Dia da tubuh endu benang mas. Lama agi dipeda nyu baka kelesap iya ninggal ka menua Emperan Panggau. Tubuh iya kelesap megai tinchin pengajih ke diangkat ke iya lalu nadai dipeda agi. Aa tu iya. Ngena chara lesap iya mupuk ke Panggau Libau. Nya alai ngarap kitai betemu ba tusun ketiga. Semina tiga tusun ensera special endu benang mas tu menyadi au, aku minta ampun nginjau leka jaku nya eksklusif ngagai kitai kenang ke nganju tinchin. Nya alai enti tusun ke pengujung lagi bisi danjung aku. Iya datai ke Panggau Libau nama utai ke nyadi. Nya alai enggau tu aku ngeleka kita dulu. Mupuk dulu aku peninga. Terima kasih.